Hi everyone! How to make Christmas leaf? Clean the kitchen exhaust. はい、皆さん。クリスマスリースの作り方とキッチン換気扇の掃除をご紹介します。